Kachinghon Karbi Anglong ilitum Karbi Rong Asar Amei atum pen patirpi ponsi pini lama kangthur ponji aphan. Tiripi Amei along meiphu akehai Dhormo Sing Teron aphansi ilitum kachinghon lapen kangthir-et bangso lama kepangjar ponji aphan neli ahin pen choningri ponlo. Lahelo, meiphu. Keja ponji aphan lahelo. Pu ilitum dun meiphu dolo. Akehai Kathar sangho Binod Kathar alangliphan keja ponji aphansi choningri ponlo. Oi, pen mei thur ponpo jo. Karbi Rong Asar meiphu lo. Lake lama iklo. Lapu abang kalilo. Halo. Lalo. Ilitum alir alon pen nanglok kadokave kemang bangso alamthe ilitum chinghonnei akehai Dhormo Sing Teron, ilitum president, Tiripi alangli pensi kepajirmi ponji aphan jok. Pini arni kimi ningkan throksi, atangte ingdeng throksi, ningkan sek amei, Karbi Rong Asar Amei, Nijang Karbi Anglong Hamren along Rengbonghom meeting hall along porphai adap Karbi Rong Asar Amei alama kangthur along nangchetongdun ahavartin, alongritin pen sanchom do-an, ser korte ru korte lapen nangchetongdun Osapi Amei lapen ke do-an nangcherap nangchitu ser korte ru korte atum aphan aphrangsi nangtum aphan kardom pajirlo, kardom. Thihek pen lasi pini dak ilitum Karbi Rong Asar Amei alama ilitum isi asong pulo tangte isi akemang do lapen ke angthek do. Lasi pini laso alama akengri along ilitum laso alama kecheng pen kejut than pon ikpo. Labang lek bang akilok lake rong asar atum kaita ingthirjir ingthir-et rong along sitame itum heme jangre keduk keplang kepangri nangji, ningding ningyon pen kepaklang pon nangji, laso angthek si la akilok kebi ponlo. Lapen Vojaru abangke bang Vojaru ni ke atoi do ani do. Lason thakthak si ilitum rong asar pulo tangte mekar methu do. Lapen la Bongchin abangke ha pirthe keplang pen ilitum monit atum amang kethek lote Bongchin kenangsot amang kethek pen ha kithi karhi tok ta la Bongchin nangkok. Lasi lake Karbi angthek pusi ilitum chihok ponsi la Bongchin ta bi ponlo. Lasi thihek pen ilitum la lama kangthur, lama angthek matangte kepanong pon alamthe ke la-an than pensi ingtonkok. Choro parlo ilitum song alama aphuthak alangli kecheng pen kejut ilitum aphan pajirmi apot ning aklong pen tiripi amei ahin pen alangliphan kurvangthu lapen choro pajir. Lasi ladak lama kangthur aphuthak ke la sai angdeng lapu-ansi kangtung. Non abangke kachokimo angdeng, kachokimo sai angdeng dam-ikpo. Lasi kebe la.